Bienvenidos a un capítulo más del Chivirín. El día de hoy será un número especial ya que está dedicado a nuestra ave bandera, el tirano tijereta rosado, en marco del Festival de Alas Metropolitanas. Sin más preámbulos, conozcamos un poco del comportamiento vocal de esta ave. El desarrollo del canto en tirano tijereta rosado no se tiene bien estudiado. Sin embargo, con base en el estudio de sus parientes más cercanos, se puede inferir que el tirano no aprende sus vocalizaciones de sus padres. En un estudio realizado por Smith en 1996, clasifica sus sonidos en 4 principales grupos: la vocalización repetida, la charla compleja, la locomotora y la repetida regularmente. De acuerdo con su estudio, los grupos de sonidos que realizan son utilizados para diferentes fines, entre ellos la interacción entre individuos, el cortejo, la llegada a un nido, defensa del territorio y la selección de pareja. El que a continuación les compartimos fue proporcionado por nuestro amigo Manuel Groselet de Tierra de Aves. Conozcamos y disfrutemos de nuestras aves mexicanas. Con ustedes, el tirano tijereta rosado. ¿Pudiste escuchar al tirano tijereta rosado? Comenta y comparte con tus amigos. Sigamos disfrutando de nuestras aves mexicanas. Sigue todo el material que el Comité de Alas Metropolitanas ha preparado para ti. Te esperamos en nuestros próximos videos y espera más contenidos. ¡Hasta la próxima!